Suahlannak a tumpi pasarih. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Zohhnik, Faro hnenah, 'Nangmah cu Pathian bangtuk ah ka lo tuah pei ih na u Aaron cu a hnenah na profet bangtukin thu a sim ding. Thu ka lo pekmi hmuahhmuah Aaron na sim pei ih amah in Faro hnenah a ram sung ihsin Israel mi suakter dingin a sim pei. Sikhalsehla Faro ih thinlung cu ka hakter pei ih Izipt ram sungah mangbangza a phunphun ka tuah khalle Faro in na thu a ngai lo ding a si. Cutikah an ram cu napi in ka hrem pei ih Izipt mi pawl cu nasa zetin cawhkuan ka pe pei. Cutiin ka minung Israel mi pawl cu a bur a bur in Izipt ram ihsin ka hruaisuak hai ding. An ram ihsin Israel mi ka hruaisuak ih an tlun ih ka ban thacak ka hawi tik lawngah Izipt mi pawl in Bawipa ngaingai ka si tiin in thei ding,' tiah a ti. Bawipa ih fial bangtukin Moses le Aaron in an tuah. Faro hnen ih thu an va sim tikah Moses cu kum 80 a si ih Aaron cu kum 73 a si. Aaron ih Kianghrol. Bawipa in Moses le Aaron hnenah, "Faro in ziangai nan si le si lo mangbangza cu tuah hnik hmen uh a lo ti asile, nang Moses in Aaron hnenah, 'Na kianghrol la awla Faro hmaiah hlon aw, cule rul ah cangter aw,' na ti pei," tiah a ti. Moses le Aaron cu Faro hnenah an feh ih Bawipa ih thupek vekin an tuah. Faro le a kuthnuai bawi pawl ih hmaiah Aaron in a kianghrol cu a hlon ih rul ah a cang ngaingai. Cule Faro in a mifim pawl le a dawithiam pawl a ko ih an dawithiam hnakin Aaron ih tuah vekin an tuah ve. An kianghrol cu an hlon ih rul ah an cangter ve. Asinain an rulpi pawl cu Aaron ih rul in a dolh thluh. Sikhalsehla Bawipa ih a sim cia bangtukin Faro ih thinlung cu a hak ngaingai ih Moses le Aaron ih thu cu a ngai duh hrimhrim lo. Izipt ramah mangbangnak a thlek thisen. Cun Bawipa in Moses hnenah, "Faro ih thinlung cu a hak ngaingai. Ka minung pawl cu a thlah duh lo a si. Faro cu zinglam ih Nail tiva ih a feh tikah va tong aw. Tivapi kap in rak hngak awla rul ih a cang dahmi kianghrol khal keng aw. Cule Faro hnenah, 'Hebru mi pawl in Pathian Bawipa in na hnenah i thlah ih ka minung pawl in ramthim ah in biak theinak dingah ka minung pawl cu thlah seh,' a lo ti. Asinain atu tiang cu a thu na ngai lo. Bawipa ih thu cu hitiin a si: Bawipa ka sinak cu ka tuah dingmi thil in na thei ding. Zohhnik, hi kianghrol hin tivapi ih tidai cu ka vuak pei ih tidai cu thisen ah a cang ding. Nga hmuahhmuah an thi thluh ding ih tiva cu a nam tuk lawmmam ding ruangah Izipt mi pawl in tivapi ih tidai cu an in thei lo ding, tiah na va ti pei," a ti. Cun Bawipa in Moses hnenah, "Aaron kha na kianghrol la awla Izipt ram sung ih a ummi tiva siseh, tiriat siseh, tili siseh, tidai hmuahhmuah ih tlunah na kianghrol cu hlir aw. Tidai cu thisen ah a cang ding ih Izipt ram sung khuazakip ah tikuang sung ih tidai le lungbel sung ih an khawmmi tidai tiangin thisen ah an cang thluh ding, tiah sim aw," a ti. Bawipa ih a fial bangtukin Moses le Aaron in an tuah. Faro le a kuthnuai bawi pawl ih hmai rori ah Aaron in a kianghrol cu a thlir ih tivapi cu a thawi. Cuvete in tidai cu thisen ah a cang ṭheh. Tiva sung ih nga hmuahhmuah an thi ṭheh. Curuangah a nam ngaingai ih Izipt mi pawl in tiva ih tidai cu an in thei lo. Izipt ram sung cu thisen lawnglawng in a khat. Cun Izipt ram ih dawithiam pawl in an dawi ih cubangtuk cu an tuah ve. Faro ih thinlung cu a hlan keel in a hak thotho. Bawipa ih a rak sim cia vekin Moses le Aaron ih thu cu a ngai hrimhrim lo. Hi bangtuk mangbangza hman cu poisa loin Faro cu a siangpahrang innpi ah a kir. Cule Izipt mi pawl cun tiva ih tidai an in thei nawn lo ruangah tiva kap ah tikhur an lai ciamco. Bawipa in tiva a vuak hnuah ni 7 a rei. Suahlannak a tumpi 7.